James Mutia, uria ni umwe wa baria bakumereria mata giti kia ubunge kia Igembe Central, ntuku ya naarua neekite mucemanio kenda gwitemera kajira kawe gisiasa. Atirimene na delegate kuuma kiri wandi cionthe ithano, aria bamutarite kuthungira kiama kia Kawira Mwangaza kia Umoja na Maendeleo Party. Mutia neetikiritie yendekithia riri na kinya kwoneka agiita nguo thirikari ya Gavana Mutuma M'Ethinga, akiuga itithirite ikirumira witi na mbere. Duncan Mwathi ari nacio na njira tariria. Muruiri giti kia ubunge gicigo mbunge kia Igembe Central, James Mutia, natirimanite na mbutu yake kuuma kiri wondi itano cia gicigo mbunge giki gwikira mitaratara ya gisiasa kiri ithurano biijite. Ara mbutu ino na mugambo umwe baugite Mutia narugame na kiama kia UMP kiria gitongoretue i Kawira Mwangaza na bari ndeni ya mwaburi wa Linda Mwananchi rungu rwa Edwin Sifuna. Kwou turi a twi supporta Mutia aki nontu ni tukwona bura kwetu kwitite guti wita bwea. Kwou ndiariria ndi aa nontu bwa Linda Mwananchi na twi kiamene kia, tetite tutue Mutia aukume kiamene kiriku lui? UMP. UMP. Twi wanachama wa Linda Mwananchi, na Linda Mwananchi ii, muyumbe wetu watutongeria 2027 niwe tugakura, i James Mutia. UMP ikio kiama kietu kiria kiri aa Meru, na twi ki UMP, twi ki muungano yugwitwa Linda Mwananchi. James Mutia naugite mubunge wa gicigo mbunge kia Igembe Central Dan Kili naremetwe i ngugi nontu kinya proposal iria bandikite cia barabara gicigo mbunge kia Igembe Central naremetwe kuthingatira. Barabara ya Kore tukibwithia mathabu yetu ya barabara ya Kore, twaugite ni yanjiririe Njoune, yite mwanka Miori, igwate njira ikwinama Kiengu, igwate Kore, yine mwanka igwate Waya. Tucoka twauga antu tuti barabara igwita Maua, kana igwita Meru ingi ni imwe aki twinayo. Turona barabara ikinya Miori, ni igwate ite bwewa, mwanka iturire Maua, igwate na John Paul abwithitie. Twauga mantu ja Kawiru, barabara ikarwa nayo ni ibwithue i part ya Kore, because Kore is a big project. Itabati kwithira project kanunu. Kwi nkwenda kwira mheshimiwa uria wikuo ukarite ete untu naremi ngui, na ete achunguze, amenye proposal twaikitie, buu twauga barabara iu imbotethia antu betu. Na twandika mantu aba baringi nene Igembe Central. Twauga barabara ya kuma stage kwa Anjilo gwita mwanka KK. Twauga mantu a barabara kuma Nturuba gwita mwanka kugwata Kioi. Twauga mantu a barabara kuma Gakimbira kwina mwanka kugwata Isiolo. Twauga mantu a kuma stage Lamine gwita mwanka Muringene. Itwabangite barabara buu ibati kubwithua. Akirikiria naringirite ndebe Kawira Mwangaza na kuuga mirandi mingi iria gwigitue bakiendithiria aga kaunti ya Meru ni arugamire Mutuma kuthungira gitini. Tukiuma ki thirikari ii ya kaunti, itwari na mibango imingi mono ya utethia antu betu, itwari na program inyingi, itwari na twendaga kubwithia mantu a barabara ciikira o mwaram. Itwari na cibitari, twendaga kubwithia cibitari inyingi, tubwitala ruaria, ikwari na program inyingi, program ici ciethia atia, iciendelee. Nkiripotera Weru TV gicigo mbunge kia Igembe Central, mbitagwa Duncan.